Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Alleluja. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Łzy są moim chlebem we dnie i w nocy. Gdzie jest Twój Bóg? Pytają mnie co dzień. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu, w świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem, a we mnie samym dusza przygnębiona. Przeto wspominam Cię z ziemi Jordanu, z ziemi Hermonu i góry Misar. Głębia przyzywa głębie hukiem wodospadów. Wszystkie Twe nurty i fale nade mną się przelewają. Niech Pan udzieli mi we dnie swej łaski, a w nocy będę Mu śpiewał. Będę sławił Boga mego życia, mówię do Boga. Opoko moja, czemu zapominasz o mnie? Czemu chodzę smutny, gnębiony przez wroga? Kości we mnie się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy. Gdy cały dzień mówią do mnie, gdzie jest Bóg Twój? Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Alleluja. Napełnij, Panie, lud swój Twoim słowem, aby głosił Twoje cuda. Alleluja. Zmiłuj się nad nami, Panie Boże, wszystkich rzeczy. Spójrz i ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Wyciągnij rękę przeciw obcym ludom, aby ujrzały Twoją potęgę. Bo jak przez nas okazałeś im świętość swoją, tak przez nich wobec nas okaż się wielkim. Niech i one uznają, jak my uznajemy, że nie ma Boga oprócz Ciebie, Panie. Powtórz znaki i znów uczyń cuda. Sław swoją rękę i ramię prawe. Zgromadź wszystkie pokolenia Jakuba i weź je w posiadanie, jak było na początku. Panie, zlituj się nad narodem nazwanym Twoim imieniem, nad Izraelem, którego uznałeś za pierworodnego. Miej miłosierdzie nad Twym świętym miastem,
nad Jeruzalem, miejscem Twojego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy, a Twój lud swoją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Napełnij, Panie, lud swój Twoim słowem, aby głosił Twoje cuda. Alleluja. Chwała Boga oświeca miasto święte, a Jego lampą jest baranek. Alleluja. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Tam słońcu namiot postawił, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, cieszy się jak siłacz ruszający do biegu. Ono wschodzi na krańcu nieba i biegnie aż po drugi kraniec, a nic przed jego żarem się nie schroni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Boga oświeca miasto święte, a Jego lampą jest baranek. Alleluja. Słowo jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim, a jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Który za nas umarł na krzyżu. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Bóg zrodził nas na nowo, do żywej nadziei i niezniszczalnego dziedzictwa, przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg zrodził nas na nowo,
do żywej nadziei i niezniszczalnego dziedzictwa przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa. Alleluja. Z ufnością módlmy się do Boga Ojca, któremu Jezus Chrystus przyniósł chwałę przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Boże, Ojcze światłości, Ty opromieniłeś świat blaskiem chwalebnego zmartwychwstania Chrystusa. Rozjaśnij dzisiaj nasze umysły światłem wiary. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty przez zmartwychwstanie swojego Syna otwarłeś ludziom bramę wieczności. Wśród dzisiejszych trudów zachowaj w nas nadzieję wiecznego życia. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty przez swego zmartwychwstałego Syna posłałeś na świat Ducha Świętego. Rozpal nasze serca ogniem swej miłości. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty wydałeś swojego Syna na śmierć, aby nas wyzwolić. Spraw, aby On był dla nas dzisiaj zbawieniem i odkupieniem. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, spraw, aby łaska, którą czerpiemy z wielkanocnych misteriów, przynosiła owoce w ciągu całego naszego życia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.